Mersi, Zezi. Nou salie zot tou dan le nom de Jésus-Christ. Bienvenue dans la présence de Dieu, frères et sœurs. Les nou rann gras a Die avan nou koumanse. Segner mon Die, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi, Segner, deski nou ena se privilez pou et dan ta prezans, Segner, au nom puissant de Jésus. Nou le loue twa, nou le elev to nom lao, Segner Zezi. Gran Sint-Espri, mersi deski to la omilie de nou, to azir, Segner. Demann twa, Segner, azir kouma twa to oule, otan ki to oule omilie de nou, Segner. Se to reynion, diriz nou kouma twa to oule, Sint-Espri de Die. Vizit nou se matin, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Wi, Segner, nou plas tou seki nou pou fer devan twa. À toi seul, Seigneur, soit la gloire, l'honneur au nom puissant de Jésus-Christ. Merci, mon Dieu. Amen. Les nou met nou debout, frères et sœurs. Mo anvi dir zot se matin ki Die finn swazir nou. Get zot frer, zot ser, dir li, Die finn swazir twa. Dir li ankor enn fwa, Die finn swazir twa. Mersi, Zezi. Nou sem enn zenerasion swazi, apele pou montre son exselans. Tout ce dont j'ai besoin, Dieu me l'a donné, je sais qui je suis. Nous sommes une génération. Nous sommes une génération choisie, appelée pour montrer son excellence. Oui, tout ce dont j'ai besoin. Tout ce dont j'ai besoin, Dieu me l'a donné. Je sais qui je suis. Je sais qui je suis en Christ. Où je suis en Christ. Où je suis en Christ. Je sais qui je suis. Je sais qui je suis en Christ. Ce que j'ai en Christ. Où je suis en Christ. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Nous sommes une génération. Nous sommes une génération choisie, appelée pour montrer son excellence. Tout ce dont j'ai besoin. Tout ce dont j'ai besoin, Dieu me l'a donné. Je sais. Je sais qui je suis. Nous sommes une génération. Nous sommes une génération choisie, appelée pour montrer son excellence. Oui, tout ce dont j'ai besoin. Tout ce dont j'ai besoin, Dieu me l'a donné. Je sais, je sais qui je suis. Je sais qui je suis en Christ. Ce que j'ai en Christ. Où je suis en Christ. Je sais qui je suis. Je sais qui je suis en Christ. Ce que j'ai en Christ. Où je suis en Christ. Je sais. Je marche avec puissance. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je marche avec puissance. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Vous y allez ensemble avec la batterie ce matin. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais, pli for ki sa, nou dir, je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais qui je suis. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Oh. Chantons, oh. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Confessez avec moi ce matin, je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Je sais, je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Pli for ki sa, nou kontigne. Je marche avec puissance. J'accomplis des miracles. Je vis une vie de faveur. Chantons, oh, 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 oh. Je sais qui je suis. Chantons, oh, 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 oh. Je sais qui je suis. Une dernière fois, chantons, oh, oh, oh. Je sais qui je suis. Mersi, nou aklam li se matin. Oh, yana manana sokoro. Nou kone ki nou ete an Zezi Kri, frer e ser. Mo anvi osi dir zot se matin, ki nou kapav fer pou tou seki Lesegner inn fer pou nou. Nou donn li laglwar, nou loue li, frer e ser. Nou ale resevwar nou lalwanz. Zot realize ki, kan nou rasanble, sa moman kot nou pe adore, nou pe loue Lesegner, se so moman. Se moman kot Bondie, li pe atann nou lwanz. Li pe atann nou lamour, nou ladorasion, lexpresion de nou lamour anver li. Se matin, frer e ser, ouver ou leker. Ouver ou leker a sa gran Bondie la. Ador li, loue li kouma zame oparavan. E pou ki nou kapav fer sa, nou pou sant enn nouvo san se matin. Li tre fasil. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Ensemble avec moi. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Tou nou leker, nou dir ali. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Avek lame leve, nou dir ali. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Que pourrais-je t'offrir, ô Jéhovah, toi qui as fait tant de merveilles pour moi ? Que pourrais-je t'offrir, Que pourrais-je t'offrir, ô Jéhovah, toi qui as fait tant de merveilles ? Laisse-moi dire encore une fois, que pourrais-je t'offrir ? Que pourrais-je t'offrir, ô Jéhovah, toi qui as fait tant de merveilles pour moi ? Que pourrais-je, Que pourrais-je t'offrir, ô Jéhovah, toi qui as fait tant de merveilles pour moi ? Reçois ma louange. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois, reçois, reçois. Reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois. Reçois, Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Pour tes bontés dans ma vie et ta grâce infinie. Reçois ma louange. 10 000 langues ne peuvent suffire pour te dire merci. Reçois ma louange. Toi qui guéris les malades et qui fais toutes choses à merveille. Reçois ma louange. Toi qui connais mon cœur, ô Dieu de l'impossible, reçois ma louange. Laisse-nous dire ensemble, reçois. Reçois, Seigneur. Reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois. dir li ce matin. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois, reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Mo anvi tann zot dir li, reçois. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma Pou enn dernie fwa, nou dir li, reçois, reçois. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Nou ador li ce matin. E yana manana sokorobo, yana mama manana she, yana mana soko yene. Yana mama manana so, yana mama manana shekerere. Oh, riga mama manana sokorobo do shekarabai. Yendo, yana manana soko, yana manana shekerere. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. De tou nou leker, nou sant sa ce matin. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Trouv ou mem devan le Seigneur ce matin. Reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Reçois, reçois, ô Seigneur, reçois, Seigneur, reçois ma louange. Yenana manana sokoromo yerere. Oh, rekana mama manana sekoromo dodoshe. Yenana manana se, yana ma yorobo dodona manana so yere. Oh, yana mama manana se. Oh, regana mama nana so yana bai. Nou elev nou lavwa, nou ador li ce matin. De tou nou leker. Oh, yana manana soko, yana manana ye, ona mana sakarabai. Oh, kana mana seko. Yenana mana se. Oh, rigana manana so, yana mana sekarara. Oh, Jésus. Merci. Quand il descend, oui, tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, oui, tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Oui, le Saint-Esprit est là. descend. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel. Quand il descend, l'atmosphère change. Entre ciel et terre, quand il descend, tout s'arrête. Il y a transfert. Quand il descend, l'atmosphère change. Transfert. Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Realiz ki ou pe dir ce matin. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Saint-Esprit est là. Les nou deklare ki arive. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance, les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Oh, Saint-Esprit est là. Il est là pour transformer. Il est là pour restaurer. Oh, les nou dir, il est là, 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 il est là. Il est là, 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 il est là. Il est là, il est là, il est là, il est là, oui, il est là, il est là. Il est là. Les nou dir, par sa puissance, par sa puissance, il transforme, par sa puissance, il guérit, par sa puissance, il renouvelle, par sa puissance, il agit. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là ce matin. Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Il est là pour transformer. Saint-Esprit est là. Il est là pour révéler. Est là. Il est là pour restaurer. Est là. Si nou lev nou lavwa ce matin, nou ador li. Oh, yana manana, shekana manana, nanana, sokuromo, yana ba. Yenana manana, shekono mono, sokiere. Oh, yana manana, sokuno mo, yana ba ba ba. Oh, yana mana, se, yono, no, kono, mono, sokiana ma. Yana manana, so, yana. Oh, yana manana, se, kere, re, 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 she, yana manana, so, yana manana, se, ye. Oh, yana mana, so, kana, manana, she, yana. Mersi, Segner. Voilà, bonzour zot tou. E bonzour a tou nou bann frer e ser ki pe swiv nou par live. Segner li beni zot. Nou kapav regagn nou plas, silvouple. E enn lazwa pou nou retrouv nou ansam. E mo krwar ki, mersi Segner, kouma mo abitie dir, a sak fwa ki nou reini, Lesegner ena kiksoz pou li donn nou. Alor, mo pou demann ou ekout atantivman, nou pe kontign nou lansegnman sur la foi. Me akoz sa mo pou demann ou ekout atantivman, mo priye pou ki Lesegner li fer zot bien konpran, ebien, seki zot pou tande. Mersi Segner, kwaki li pa premie fwa, me dan lamezir ki nou konpran, nou pou kapav met li an pratik e nou pou kapav port bann frwi. Dakor? Alor, ouver zot Labib avek mwa dan Li pe parl de mwa ek zot. Kikenn ki Bondie finn zistifie, e mon zis. Kouma bann zis bizin viv? Zot bizin viv par lafwa. Mintnan, bann frer, bann ser, enn kikenn ki pa konpran ki li finn et zistifie, li pa pou kapav viv par lafwa kouma bizin viv. Pou ena toultan enn dout dan so leker. Alor, nou pou met lanfaz sur la justification ki Lesegner finn akord nou, dan lamezir ki ou konpran lev de lazistis ki Die finn akord ou, ou pou ena lasirans e ou pou kapav viv par lafwa. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Kouma nou finn et zistifie? Kouma, ebien, enn koupab finn vinn inosan? Se seki nou pou gete. Nou ki ti koupab, nou ki ti merit lamor, me kouma nou finn et zistifie? Kouma nou vinn inosan? Lemo zistifie ve dir Bondie, li'nn rann nou inosan, li'nn pardonn nou, alor li pa trouv nanye de move, li pa trouv okenn defo dan nou lavi. Alor, se lafason pou explik zot lemo zistifie. Et mon juste vivra par la foi oubien par sa foi. Alor, les nou konpran lev de lazistis. Parski, bann frer, bann ser, si ou pa konpran sa, ou kapav viv dan lakrint. Ena boukou kretien, pardon, zot dout mem zot sali. Zot pa tro sir sipa zot pou et sove. Kan tandis, si zot konpran lev de lazistifikasyon, li pou kre lasirans dan zot leker. Get ki li dir, et le juste a de l'assurance comme un jeune lion. Alor, kisannla ki viv avek asirans? Se bann zis. Dan lamezir ki ou konpran ki ou finn et zistifie, ou pou viv avek asirans, ou pou mars avek asirans, ou pou apros di tronn de lagras kouma? Avek asirans. Ou pou kapav vinn devan laprezans de Die dan enn lib akse, kouma Labib dir nou koumsa dan Ebre, le sapit 10, le verse 19, nou ena enn lib antre devan le tronn de Die par le san de Zezi. Me an angle, kouma mo abitie dir, mo krwar enn dizenn de fwa mo'nn dir sa, nou ena lasirans par le san de Zezi pou vinn devan Die. Dakor? Alelouya. Alor, kouma enn koupab finn vinn zis? Kouma nou ki ti koupab par le pese, mor dan le pese, e kouma nou'nn retourn a lavi, e ki'nn permet nou et zistifie, se seki nou pou gete. Alor, ouver ou Labib avek mwa dan 1 Korintien, le sapit 15. 1 Korintien, sapit 15. Le verset 1er jusqu'au verset 4. Je vous rappelle, frères, apot Pol, li pe rapel a bann kretien, a bann frer dan legliz de Korint e a bann ser. Mo rapel zot, bann frer e ser, l'évangile que je vous ai annoncé, vous avez reçu, levangil ki mo'nn aport zot, zot finn resevwar li, dans lequel vous avez persévéré, e zot pe persevere dan sa levangil la, et par lequel vous êtes sauvés, oubien justifiés, si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé, autrement vous auriez cru en vain. Li dir, si zot retenir levangil ki mo'nn anons zot, zot gard zot lafwa ladan, alor, bann frer, bann ser, zot pa'nn krwar an vin. Ok? Si zot gard levangil, labonn nouvel, levangil ve dir labonn nouvel, ki mo finn anons zot, zot retenir set bonn nouvel, alor zot pa'nn krwar dan vid. Malerezman, ena boukou dimoun ki aret krwar dan labonn nouvel. Nou pou gete ki ete sa bonn nouvel la, la. Alor, li dir le verset 3, « Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures, qu'il a été enseveli et qu'il est ressuscité le troisième jour, selon les Écritures. » Selon la parole de Dieu, Zezi inn mor pou ki zafer? Pou nou pese. Li finn et antere, mis au tombeau. E le trwaziem zour, li finn et resisite selon les Écritures. Alor, les nou, koumsi dir, fer enn rezime lor sa kat verse ki nou finn lir la. Apot Pol dir, mo anons zot labonn nouvel. Dakor? Levangil, se labonn nouvel de Zezi Kri. Ok? Set bonn nouvel, li pa'nn arive koumsa mem. Set bonn nouvel, par deryer sa bonn nouvel la, ena disan verse. Enn pri finn et peye. Zot pe konpran mwa la? Enn bonn nouvel, so baz, se lesan. La base de cette bonne nouvelle, se disan Zezi ki finn verse. Nou pe tann set bonn nouvel, li gratwi pou nou. Kouma nou dir, ena enn pri par deryer set bonn nouvel ki nou pa pou kapav estime, li ena enn valer eternel, enn valer ki nou pa kapav estime. Labib dir nou se pa par lor, larzan ki Bondie finn rasiet nou, me se par le précieux sang de Christ. Ki ve dir bann kiksoz de valer, kouma lor, larzan, pa'nn kapav aste nou, nou finn et rachete par le sang précieux de Jésus-Christ. Alor, par deryer set bonn nouvel ki'nn sov nou, ki'nn zistifie nou, ena enn pri ki finn et peye, ena disan ki finn et verse, se le sang de Jésus. Akoz sa, li dir, selon les Écritures, li'nn mor pou nou pese, li finn et antere, e le trwaziem zour, selon les Écritures, Zezi finn resisite. Sa se labaz de nou zistifikasion. Dakor? La bonn nouvel, se ke enn kikenn, enn peser, li kapav vinn zis, ebien, li kapav vinn inosan divan Bondie. Mintnan, si ou nouri bann rezonnman relizie, si ou nouri bann rezonnman tradisionel relizie, ou pou ena tandans pou konteste kont set verite. Laparol de Die, nou pa kapav rezone, nou pa pou kapav, e ena dimoun, zot ena sa lorgey la dan zot leker, zot dir, "Non, non, mo bizin azout mo bout, mo bizin fer mo travay, mo osi." Non, se Zezi ki fer tou. Lavi kretien, se Zezi ki'nn akonplir kiksoz pou ou, me ou bizin krwar ladan. Akoz sa, apot Pol dir, si zot gard zot lafwa, zot retenir zot lafwa dan set bonn nouvel, zot pa'nn krwar anvin. Nou pa'nn galoup dan vid. Zot pe konpran mwa la? Ena boukou ki'nn abandonn zot lafwa dan set bonn nouvel, malerezman. Napena personn ki kapav revel ou lazistis de Die. Ena enn sel kikenn ki kapav revel ou lazistis de Die, se Zezi. Ouver ou Labib avek mwa dan Romin, le chapitre 1er. Romains, le chapitre 1er, le verset 17. Parce qu'en lui, eski zot trouv sa dan zot Labib? Parce qu'en lui, en lui la, se Zezi. Dakor? Parce qu'en lui est révélée, an Zezi ki finn et revele, la justice de Dieu par la foi et pour la foi. Selon qu'il est écrit, le juste vivra par la foi. Parce qu'en lui, an kisannla? An kisannla? Zezi. Parce qu'en lui, si zot ena enn tonton apel Louis, bliye li. La, li pe parl de Zezi la. Parce qu'en Jésus est révélée. Kouma ou pou kapav gagn revelasion? Kouma ou pou kapav konpran lazistis? Se an Zezi ki ou konpran sa. Zot pe konpran mwa la? Ena dimoun anvi vinn zis devan Die par zot prop zefor, par zot prop kapasite, par zot bann zev. Kan tandis Labib dir nou, parce qu'en lui, se lor seki li li'nn fer, ki lazistis de Die est révélée pou nou. Zot la mem la? Pour la foi, merci Seigneur, selon qu'il est écrit, le juste vivra par la foi. Alor, vwala kouma le zis bizin viv, li viv par lafwa. Alor, bann frer, bann ser, se Zezi ki kapav donn nou enn vre revelasion, parski an li ena tou kiksoz ki vre. Se li tousel ki kapav donn nou enn revelasion ki vinn de Die e ki kapav fer ou konpran. Se matin, mo'nn pran enn tipe letan pou explik lor larevelasion. Lesintespri, li revel nou les choses de Dieu. Mersi Seigneur. Ou bizin bien konpran sa, bann frer, bann ser, parski lediab, li ena tandans pou kasiet set verite, ou plito pou fer bann kretien mal konpran, e pou fer zot krwar dan zot prop zistis, pou ki zot pa kapav viv par lafwa. Kan tandis si ou krwar dan lazistis ki Die li akord ou atraver disan Zezi ki finn et verse, ou krwar ladan, Labib dir nou koumsa, nou et zistifie. Zot pe konpran mwa la? Mo lir ankor enn verse pou montre ou kouma lazistis de Die li et revele e kouma ou kapav resevwar lazistifikasion alor ki vinn de Die. Alor, 2 Corinthiens, le chapitre 5, le verset 21. Le verse 21, get ki li dir, a. Celui qui n'a point connu le péché, celui-là, kisannla sa? Zezi. Celui qui n'a point connu le péché, Zezi zame linn fer pese, zame linn konn pese, e napena pese ditou dan li. Zot la mem la? Me ki linn fer? Get ki linn fer. Il l'a fait devenir péché. Linn vinn pese. Pou kisannla? Pou nou. Linn vinn pese pou nou. Afin ki nou, nou vinn zistis de Die. Eski zot trouv sa dan zot Labib? Linn vinn pese pou ki nou, nou vinn zistis. Zot pe konpran mwa la? Zezi ki zame inn konn pese, zame inn fer pese, kan linn al lor lakrwa, linn vinn pese. Li pa'nn fer pese, me linn vinn pese, ki vedir pese de limanite inn al lor li. Mo pese, zot pese, inn al lor Zezi. E vwala seki nou'nn erite, nou, de Zezi, finn ena enn transfer lor lakrwa, linn pran lor li seki pou nou, e linn donn li seki pou li, linn donn nou seki pou li, linn donn nou so zistis. Akoz sa, kouma nou finn lir dan Ebre, pardon, dan Romains, le chapitre 1er, le verset 17, parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi. Alor, bann frer, bann ser, mo et zistifie kan mwa, mo krwar avek mo leker dan tou seki Zezi inn fer pou mwa, mo et zistifie. Bann frer, bann ser, se le zis ki ena lasirans kouma enn zenn lion. Labib dir nou, Dieu prête l'oreille à la prière de bann zis. N'est-ce pas vrai? La prière fervente du juste, li ena enn gran efikas. Labib dir nou, dans la maison du juste, ena grande abondance. Dakor? Abraham dir avek Die, eski bann zis pou perir avek bann mesan? Bondie dir non. Pa kapav, pa kapav arive sa. Bann zis pa kapav perir avek bann mesan. Mersi Segner. Sel baz lor ki Abraham ti kapav debout pou li intersed pou Sodom e Gomor, dir, be si ena bann zis laba, eski zot osi zot pou perir? Alor, bann frer, bann ser, pou fer ou konpran, mersi Segner, ebien, lazistis ki Die li akord nou, li permet nou gagn zorey Bondie. Dieu prête l'oreille à la prière de bann zis. Li permet ou, kan ou priye, ou lapriyer li vinn efikas, ki vedir li gagn rezilta, li aport rezilta. Li permet ou pou viv avek asirans, pou napa pran lafwit devan bann sitiasion difisil. Bann frer, bann ser, an dot mo, le juste, mersi Segner, se kikenn ki Die finn zistifie, ki Bondie, mersi Segner, rann inosan. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Mintnan, mo et zistifie, bann frer, bann ser, mo sit kelke verse pou rann li pli kler. Labib dir mwa koumsa dan Tit, le chapitre 3, le verset 7 jusqu'au verset 9, mo finn et zistifie par gras. Zot la mem la? Ki vedir zistifie par gras? Kado. Gras, faver. Mo pa merit li, me Bondie inn donn mwa li. Nou apel sa faver, gras. Mersi Segner. Kouma mo'nn deza dir, mo redir li, se lor la ki boukou dimoun pou sagrin enn zour. Zot get sa, mo ti kapav gagn lesiel gratwitman. Zezi inn ouver laport lesiel pou mwa. Li'nn peye pou mo rant dan lesiel. E get mwa, mo'nn refiz set gras. Mo'nn refiz sa kado ki Zezi pe ofer mwa. Zot pe konpran mwa la? Se lor la ki bann dimoun pou plore amerman. Parski, ebien, malerezman, li koumsa, boukou dimoun, zot refiz set bonn nouvel. Gloire à Dieu pou seki finn krwar. Alor, nou et zistifie par gras. Lazistifikasyon, se enn kado sa, ki Bondie li ofer bann dimoun. Krwar dan mwa, mo pou rann twa inosan. Krwar dan mwa, mo pou anlev to pese. Krwar dan mo sakrifis, mo fer twa gagn lesiel. Krwar dan mwa, mersi Segner, ebien, mo blansi twa. Me pa boukou dimoun ki aksepte sa. Ki ou krwar ou? Ki pou krwar dan twa, mem mo kapav fer sa. Alor, lerla zot desi. Alor, bann frer, bann ser, kouma nou et zistifie? Par gras. Dakor? Mintnan, dan Romains, le chapitre 5, le verset 1er, mo et zistifie par lafwa. Dakor? Trwa kiksoz ki permet lev de la zistifikasion oubien lev de la zistis de Die manifeste an mwa. Premierman, mo et zistifie par gras. Dezieman, mo bizin krwar ladan. Trwazieman, bann frer, bann ser, disan finn et verse pou rann mwa zis. Alor, les mwa explik li koumsa, pou rann li pli kler, dan enn sel fraz. Mo et zistifie, mersi Segner, par gras, atraver lafwa dan le san de Zezi. Eski zot konpran mwa la? Alor, mo redir li, mo et zistifie kado par gras. Ok? Atraver de lafwa dan le san de Zezi. Dakor? Kan mo aksepte ki disan Zezi finn verse pou mwa, e kifer disan Zezi finn verse pou mwa, Die inn fer mwa gras, li inn fer mwa enn kado. Li avoy Zezi pou pey lepri pou mwa. E mwa, kan mo krwar ladan, ki arive? Mo et zistifie. Zot pe konpran mwa la? Pa kan mwa mo fer, me kan mwa mo krwar. Zot pe konpran mwa la? Li inportan la, ki ou konpran sa. Mersi Segner. Nou trouv enn kikenn lor lakrwa pe et krisifie ansam avek Zezi. Ofet, ena de brigan. Zezi li omilie, enn kote gos, enn kote drwat. E enn ladan pe insilte Zezi ansam avek lafoul, pe dir, "Ey, ey, abe, si to le Fils de Dieu, desann. Hein? Desann. Hein? Sov twa, sov nou." Zezi res trankil. Enn lot brigan, li, li dir avek so kamarad, "To pa per, nou, nou'nn mal fer." Li rekonet so fot. Li'nn mal fer. Hein? Li'nn mal fer. To pa per Bondie, nou, nou'nn mal fer, nou, nou merit lamor. Me Zezi, li, li pa'nn mal fer, li. Lerla li dir Zezi, "Kan to vinn dan to regn, souvenir twa de mwa." Li gagn so paspor pou al dan lesiel, li. Zot la mem la? Extra sa. Segner, mwa mo'nn mal fer, mo merit lamor. Me twa, Segner, to pa'nn mal fer. An dot mo, si to pe soufer, to pe soufer akoz de mwa. Me kan to vinn dan to regn, souvenir twa de mwa. Li gagn paspor pou al dan lesiel tou. Hein? Zezi dir li koumsa, "Zordi mem mo pe dir twa, to pou avek mwa dan leparadi." Zot la mem la, ena boukou dimoun ki'nn konplik le sali. Me laparol de Die, li pa konplik kiksoz. Si ou kone Levanzil, li pa konplike. Labib koz la sinplisite de Levanzil. Kifer li sinp, mem enn zanfan kapav krwar ladan. Zot la mem la? Mersi Segner. Alor, nou et sove par gras. Alelouya. Atraver de lafwa. Lafwa dan ki? Dan disan Zezi. Zot la mem la? Mersi Segner. Mintnan, bann frer, bann ser, dan Romin le sapit 8, le verse 1er, li dir koumsa, e mintnan, aster la, aster la, mintnan, ve aster la, do. Mintnan, napena okenn kondanasion pou seki son an Zezi Kris. Alor, ou andeor Zezi oubien ou andan Zezi? Nou an Kris. N'est-ce pas vrai? Alor, ki pena pou ou an Kris? Napena okenn kondanasion. Napena okenn kondanasion pou seki son an Zezi Kris. Seki fer ou konpran bann kikenn ki andeor Zezi, ena kondanasion pou zot. Me twa, pena kondanasion pou twa ki'nn krwar dan Zezi, parski mintnan to an Kris. Mo pa trouv, ebien, bizin explik sa dan enn fason, ebien, detaye, parski, bon, nou kapav explik li dan enn fason detaye, me mo krwar li sinp, zot pe konpran li. Labib dir nou napena kondanasion pou bann kikenn, ki bann kikenn? Ki an Zezi Kris. Nou pa abitie sante nou an Kris, hein? Nou an Kris, mo kone ki mo ete, et cetera, et cetera. Alor to an Kris spiritielman, alor ki napena pou bann seki an Kris? Napena kondanasion pou bann seki son an Kris. An dot mo, bann kikenn ki andeor Zezi, ena kondanasion pou zot. Zot la mem la? Kikenn ki krwar, li et sove, kikenn ki pa krwar, li et kondane. Dakor? Mersi Segner. E dan mem sapit, dan Romin le sapit 8 mintnan, le verse 33 e 34, ki li dir nou? Qui accusera les élus de Dieu? Sa kapav akiz ou. Dir ou pena drwa, ebien, pou resevwar de Dieu. Personn. Se Die ki finn zistifie ou. Se Die ki donn ou akse. Mersi Segner pou vinn dan so prezans. Qui accusera les élus de Dieu? Hein? Romains le chapitre 8, le verset 33. Et le verset 34, il dit, qui les condamnera? Christ est mort, eh bien, pour nous. Li bon nou lir li, ki zot dir? Hein? Kan zot trouv li avek zot lizie, li rant dan zot leker bien, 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 bien lerla. Hein? Parfwa, kan nou tann kiksoz, nou dir, bon, nou tande, me kan nou trouve, vremem, ta, mo'nn trouv sa avek mo lizie. Alor, retrouv li avek ou lizie. Mersi, Segner. E pa zis avek ou lizie fizik, me ki ou konpran li. Mersi, Segner. Ki li vinn enn revelasion pou ou. Romains, le chapitre 8, le verset 33 et 34. Qui accusera les élus de Dieu? Eski ou enn eli de Dieu? Eski Bondie finn eli ar ou, finn swazir ar ou? Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus, il est ressuscité, il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Zot kone ki vedir lemo intercéder? Zezi pe defann nou koz. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus. Kisannla kapav kondann ou? Akoz sa, bann frer, bann ser, mintnan, si ou al kont lalwa, ou pou gagn zafer avek lalwa. Hein? Ou bizin fer ladiferans la. Nou pa dir, inn gagn ou avek enn kontravansion, ou dir lapolis sa, e pa gagn drwa, hein? Gete sa ki mo pe dir la. Si ou al kont lalwa, ou pou ena zafer ar lalwa. Me la, nou pe koz le domenn de nou lavi, de nou leker, de nou lavi, de nou leternite. Zot pe konpran mwa la? Konsernan le soz ki Die finn donn nou, personn pa kapav blok ou, personn pa kapav akiz ou, personn pa kapav kondann ou, kapav dir, non, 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 to pena drwa et geri, twa. Non, non, to pena drwa et sove. To pena drwa dormi bien leswar. Satan pa kapav dir ou sa. Zot pe konpran mwa la? Omwin, ou'nn ouver laport, ou'nn donn li akse dan ou lavi. Me tan ki ou pe mars avek Die, ou'nn ferm tou akse. Alor, bann frer, bann ser, Satan pa kapav debout. Li pa kapav dir, non, non, to pena sa drwa la. To pena drwa pou et sove. To pena drwa pou et geri. Dormi bien, pa koz dormi bien. Mo pou vinn tourmant twa la. Li pena drwa fer sa. Zot pe konpran mwa la? Mo pou gard twa touletan dan sa kaptivite la, la. Li pa gagn drwa fer sa. Li pa gagn drwa dir ou koumsa, vwala, mo pou rann twa malad. Mo pou touy twa avek sa maladi la. Napena kondanasion pou seki sont an Jésus-Christ. Jésus-Christ inn pey lepri. Kris inn kondane akoz de nou. Mersi Segner, pou ki nou, lor nou lavi, napena okenn kondanasion. Zot la mem la, ou pa enn kikenn kondane pou kontign domine par sa vis, sa pasion la. Fode pa ou les Satan fer ou krwar touletan ou pou res avek sa sigaret la ziska ou dernie zour. Non, bann frer, bann ser, ou pa'nn kondane pou viv ladan. Pena kondanasion pou ou, ena enn total liberte pou ou. Dakor, mersi Segner. Napa krwar dan so bann mansonz. Kisannla kone lediab, li bien for lor koz manti, li. Per di mansonz, koz manti. Hein? E malerezman, boukou kretien krwar dan so bann mansonz. Kolosien, le chapitre 2, ouver ou Labib. Mo pe lir le verset 14 et 15 dans Colossiens, le chapitre 2. Il a effacé, il la, se Zezi sa. Ki Zezi inn fer, linn efas, ki linn efase koumsa? Tou bann akt de kondanasion. Dakor? Bann akt dont les ordonnances nous condamnaient, qui subsistaient contre nous, vedir ti tenir kont nou, papa. Hein? Ti koumadir enn moniman kont nou, ki rapel nou nou bann erer, nou bann defo. Hein? Ena boukou moniman. Pa vre? Kan ou pas kot sa bann moniman la, li rapel ou enn evennman. Dakor? Par exanp, mo pa kone, hein, parfwa dan bann zardin, zardin konpagni, et cetera, et cetera, mete kifer bann inn eriz enn moniman. Mete lor la, ebien, pou tel lokazion, tel zafer, tel zafer, tel zafer, parfwa, ebien, bann-la met stati dimoun la tou. Tou bann moniman ki ti drese kont nou, ki'nn mete lor la, ki'nn ekrir lor la, nou kondane, hein, nou pena drwa lavi eternel, nou'nn separe de Die, Zezi detrir tousala. Eski li pa merveye sa? Tou bann dosie ki ti ena dan lakour spiritiel, Zezi detrir tou do. Donk, Labib ki dir sa. Mo krwar si ou bien konpran sa, ou pou sote, hein? Sote de zwa. Alor, mo relir li, le verset 14, « Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, qui subsistait contre nous. » Sa bann dokiman la ti kont nou, sa. Hein? Zezi efas tou. Akoz sa nou dir, nou sant se kantik ki dir, son sang, c'est son sang qui purifie. Li rann nou pli blan ke lanez. Zot trouve, parfwa nou sant kantik, nou pa krwar ladan. Hein? C'est ton sang qui purifie. C'est ton sang qui purifie. Li rann nou pli blan ki lanez. Ou dosie li blan. Mersi Segner. Mo pou donn ou, ebien, enn verse la, gloire à Dieu. Alor, get ki li dir, dir koumsa, il a dépouillé les dominations. Mo ti explik sa, mersi Segner, dimans. Zezi Kris inn depouy tou bann dominasion. Pa vre? Depouye. Ou kone ki apel depouye? Vedir rann ni. Alor, mo ti donn sa lexanp la. Depouy enn poul, tir tou so plim lor li. Pa vre? Oubien ou manz poul la avek so plim tou. Alor, depouy li. Mersi Segner. Satan inn depouye de so bann lotorite ki li ti ena lor limanite, pou gard limanite kaptif. Zezi inn depouy li de sa. Zot la mem la? Akoz sa, bann frer, bann ser, konpran sa. Ou pe fer fas enn lennmi ki ou gran frer finn vinki. Ou pe fer fas lediab ki ou gran frer, Zezi ou gran frer, inn depouy li. Vwala ki lennmi ou pe fer fas. E parfwa, ou gagn per li. Hein? Ou per li. Me non, fode pa ou per lediab. Ou pe fer fas enn lennmi ki, mintnan, enn dimoun ki pa ankor krwar dan Zezi, li pena sa lotorite la. Me enn kikenn ki krwar an Zezi, so pozision pli ot ki Satan. Eski zot pe konpran mwa la? Ou per bann zafer pou nanye parfwa, ou per kosmar, ou per sa la, ou per lot la, la. Ebien, ou per tel problem. Me non, bann frer, bann ser, ou pe fer fas enn lennmi ki vinki, il a dépouillé les dominations et les autorités, il les a livrées publiquement dans le monde spirituel, tou bann anz, Dieu le Père, le Saint-Esprit, ebien, tou bann et dan lesiel, ena boukou bann et, zot tou zot temwagn la defet de Satan. Zezi pe ale dan so sar trionfal, e par deryer Satan ek so bann demon pe marse latet kourbe, ebien, inn gagn la defet. Se sa ki Labib dir. Zot la mem la? Mersi Segner. Mintnan, les nou revinn, ebien, a la zistifikasion. Mintnan, Zezi inn fer tou sa la pou rann nou zis, hein? Si linn detrir tou bann akt de kondanasion, bann ordonans ki ti sibsiste kont nou, vedir mintnan napena. Linn efas tou, linn detrir tou. Dakor? Mersi Segner. Alelouya. Dan Zenez 17, mo pou resit seki mo ti site avek ou. Zenez 17, le verse 1er. Se la kot Abraham vinn for dan lafwa. Li bon ou retann sa. Gloire à Dieu. Labib dir nou koumsa, dan Zenez 17, le verse 1er, Abraham ti ena pre de 100 an. Se kan li ti ena pre de 100 an ki li vinn for dan lafwa. Zot dakor avek mwa? Li vinn for dan lafwa kan li ti ena pre de 100 an. Li gagn lafwa inebranlab, li pa kapav doute. E li trouv lapromes de Die realize dan so lavi. Me kouma linn kapav vinn for dan lafwa? Se kan linn konpran kiksoz. Alor, Romin le sapit 4, li montre nou ki Abraham vinn for dan lafwa. Zenez 17, li montre nou kouma Abraham vinn for dan lafwa. Labib dir nou koumsa, Die revel limem a Abraham. Die dir li, momem El Shaddai. Le mo El Shaddai ve dir momem le Die Tout-Puissant. Dakor? Mo pa depann lor letan, mo pa depann lor laz pou akonplir kiksoz, Abraham. Mwa, mo le Die Tout-Puissant, nanye pa kapav aret mwa. Mo pwisans li siperyer. Alor, seki mo'nn promet twa, li pou realize dan to lavi. E sa, zot kone ki Bondie dir avek Abraham, sois conscient de ma présence. Dakor? Marche devant ma face. Sois conscient de ma présence. Et sois intègre. Le mo intègre, si zot pou al get sa, dan enn de bann tradiksion, Bondie dir Abraham, mo pa trouv okenn defo dan twa. Zot la mem la? Sa se riz de Satan, sa. Li rod fer ou krwar to pa pou gagn sa, to pa geri, kot to pou geri la? Hein? Get to lavi enn kout la. Me zot kone Bondie pa trouv defo dan nou. Zot pa tro krwar dan sa gran verite la. Kan Bondie get nou, li get nou atraver disan Zezi. Eski dan disan Zezi ena linpirte? Eski dan disan Zezi ena defo? Kan Zezi get nou, pardon, kan Die get nou, kouma li get nou? Li get nou, mersi Segner, an Kris. Li pa get nou zame andeor Zezi. Kan Bondie get twa, akoz mem dan bann epit, li mete an Kris, par Kris, an li, par li. Mersi Segner. An Kris, par Kris. Zame Bondie koz so legliz. Zame Bondie koz so bann zanfan andeor de Zezi. Eski zot pe konpran mwa la? Zame Bondie koz so bann zanfan andeor de Zezi. Parski li trouv tou so bann zanfan an Kris. An Kris. Par Kris. Alelouya. Mersi Segner. An Kris, nou ena. Nou finn et beni an li de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Par lui, en lui. Mersi Segner, zot pou trouv sa repete dan bann epit. Kan Bondie get twa, li trouv twa an Kris. Me kisannla kone an Kris, Kris Zezi, napena defo an li. Zot la mem la? Li get twa atraver disan Zezi. Abe, li trouv twa parey kouma li trouv disan Zezi, li trouv twa osi parey. Parey kouma li trouv so garson Zezi, li trouv twa osi parey, parski to an li. Zot la mem la? Alor, kan Abraham inn krwar dan Bondie mintnan, Bondie dir Abraham, "Mo pa trouv okenn defo dan twa." Napa krwar to laz pou anpes twa gagn, ebien, seki mo'nn promet twa. Napa krwar to vieyes, akoz lekor to madam finn ize, ebien, to pa pou trouv lakonplisman de mo promes. Napa krwar ladan, Abraham, mwa mo pa trouv defo dan twa. Mersi Segner. An dot mo, seki mo'nn promet twa, to pou trouv li akonpli. Zot la mem la? Parski nou, kan nou apros de Die, nou ankor ena sa konsians ki pa ankor lave la. Nou krwar ki Bondie pa pou donn nou. Bon, nou priye, nou sey enn kout. Hein, Segner, mo demann twa enn travay. Donn mwa enn travay, Segner, donn mwa enn travay. Epi sa dan nou panse, nou dir, "Bondie pou exose mem sa ta?" Hein? Get kouma mo ti pe viv lontan. E sirtou Satan, li kontign travay, li. Hein? To krwar Bondie pou donn twa enn travay? To krwar li pou akord twa lagerizon? Hein? Get kouma to ti ete. Hein? Get kouma to'nn fer. Non, bann frer, bann ser, kan to pe priye, mersi Segner, Bondie li trouv twa parey kouma so garson Zezi. Akoz sa, Zezi dir, "Tou seki zot demande, demann an mo nom." Zot la mem la? Mersi Segner. Koumadir kan to pe apros twa de Die, koumadir Zezi mem, kan to pe apros twa de Die o nom de Zezi, koumadir Zezi mem pe apros di Per. Lerla Zezi dir koumsa, "Mo pa dir mo pou priy Leper, pou Leper li donn zot. Leper limem li kontan zot parski zot krwar dan mwa." Zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Die dir avek Abraham, pourtan Lansien Testaman sa, hein, "Mo pa trouv defo dan twa, Abraham." Twa, to pe trouv defo. Dimoun trouv defo dan twa. Hein? Me Bondie dir, "Mo pa trouv okenn defo dan twa." Me, kouma mo'nn dir, bann frer, bann ser, o komansman de sa mesaz la, ou bizin bien konpran dan ki lang mo pe vini. Napa dir, "Be mo kapav viv dan pese, ta Bondie pa trouv defo dan mwa." Pa sa ki mo pe dir. Zot la mem la? Si to pe viv dan pese, to bizin repanti, met to lavi an reg avek Die. Mo pe dir, malgre to pe mars avek Die, mersi Segner, me to ankor ena sa konsians de kondanasion la. To bizin debaras twa de sa. Oubien to pe les lediab akiz twa, kondann twa. E twa, Bondie pa pran twa kont. Labib dir nou, nou vink so bann akizasion par le sang de Jésus. Nou vink lakizater par le sang de Jésus. Akoz sa, bann frer, bann ser, mo ankouraz dimoun, avan zot priye, pran inpe letan pou aplik le sang de Jésus. Netway zot panse, zot lam. Aplik le sang de Jésus. Mersi Segner, parski Labib dir nou, se le sang de Jésus ki donn nou lasirans pou apros de Die. Zot la mem la? Alelouya. Mersi Segner. Se le sang de Jésus ki donn nou lasirans pou apros de Die. Mintnan, bann frer, bann ser, mo pa pe viv dan lazistis pou mo vinn zis. Non, non. Parski parfwa, ena bann kretien dir, "Les mo fer sa, koumsa mo kapav et aksepte devan Die." Hein? Parfwa nou fer sa. E les mo zene, mo priye, koumsa Bondie kapav aksepte mwa. Hein? Les mo servi li dan le minister, koumsa Bondie kapav aksepte mwa. Ou pe mal fer si ou fer sa. Lor enn sel baz ki Bondie aksepte ou, se le sang versé de Jésus. Zis lor enn sel baz. Nou pa'nn fek lir la, car en lui est révélée la justice qui vient par la foi. Kouma to zistifie twa? Enn sel mwayin, se par Zezi. Mo pa pe priye pou ki Bondie aksepte mwa. Mo pa pe servi li, pres so parol pou ki enn zour li aksepte mwa. Non, bann frer, bann ser. Mo fer sa parski mo kontan li. Me Bondie inn aksepte mwa lor enn sel baz, lor le sakrifis de so Garson. Zot la mem la? Parski malerezman, parfwa, ena kikenn dir, "Tan ki mo fer sa pou Bondie, tan ki mo fer sa pou Bondie." Mintnan, ou bizin servi Bondie, ou bizin mars avek Bondie. Me fode pa ena sa dan ou panse, sa fo rezonnman la. Tan ki mo fer sa, Bondie pou aksepte mwa. Tan ki mo fer sa, ebien, Bondie pou aksepte mwa. Non, bann frer, bann ser, enn sel baz ki Bondie inn aksepte twa, se lor labaz du sakrifis, ebien, de so Garson. Zot la mem la? Ouver ou Labib avek mwa dan Romin le sapit 3. Romin le sapit 3. Mo pe lir le verse 23 e 24. Justice de Dieu. Comment ? Par la foi en Jésus-Christ. Pour tous ceux qui croient. La justice de Dieu, pou kisannla li ete? Pou tou bann dimoun ki krwar. Ki krwar, ki ena lafwa. Dan ki? Dan seki Zezi inn fer pou zot. Il n'y a point de distinction. Pena okenn distinksion. Bondie pa fer okenn distinksion. Nwar, blan, konn lir, pa konn lir, ris, pov, et cetera. Bondie pa fer okenn distinksion. Dakor? Mo relir li. Justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ pour tous ceux qui croient. Li pa dir enn parti, li dir tou dimoun ki krwar. Il n'y a point de distinction, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu, et ils sont gratuitement justifiés. Comment tu es justifié ? Cadeau, gratis, par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ, celui que Dieu a destiné par son sang. Zot trouve, li koz lagras, li koz lafwa e li koz disan Zezi. Zot trouv sa dan zot Labib? Mersi Segner, alelouya. Ki vedir Zezi inn vinn enn viktim, li inn pran lor li, ebien, nou fot, nou pese. Si Bondie inn pran lor li nou pese, nou fot, fot la nepli an nou. Akoz sa Bondie dir, "Mo pa trouv okenn fot." N'est-ce pas vrai? Mersi Segner, alelouya. Li met tou to fot lor kont Zezi. Zot pe konpran mwa la? Alor, ouver ou Labib avek mwa dan Romin, le sapit 5, e mo pe lir le verse 17 e 18. Romains, le chapitre 5, le verset 17 et 18. Si par l'offense d'un seul homme, ou bien par l'offense d'un seul, un seul homme, la mort a régné par lui seul. Vedir lofans d'Adan, ki linn fer? Linn aport lamor. Ki lofans Adan inn fer? Inn aport lamor. Lamor finn regne. À plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce. Ki nou'nn resevwar, nou'nn krwar e nou'nn resevwar l'abondance de la grâce et du don de la justice. Li koz lazistis kouma enn don. Enn don vedir enn kado. Gratuitement justifié, kouma nou finn lir. Régneront-ils dans la vie? Voilà seki pou arive, ou pou regne dan sa lavi la e al ziska dan leternite. Ofet, dan Parole Vivante, li met li koumsa. Par Jésus-Christ lui seul. Le verset 18. Ainsi donc, comme une seule offense, la condamnation a atteint tous les hommes. Enn sel ofans ki Adan inn fer. Kondanasion inn etann lor limanite. De même, par un seul acte de justice, vedir par seki Zezi inn fer, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Vedir tou lezom kapav et zistifie. Mo pa dir tou lezom finn et zistifie. Non, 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 non. Le sali li gratwi, me fode dimoun la krwar ladan. Kouma mo'nn sit le verse ki trouv dan Mark le sapit 16, mo krwar le verse 16, li dir koumsa, kikenn ki krwar, li et sove, me kikenn ki pa krwar, li et kondane. Malgre ki Bondie, mersi Segner, inn etann lazistifikasion, vedir li rann dimoun inosan, li liber zot, ebien, de sa pese de kondanasion, li liber zot de sa, malgre ki Die inn akonplir enn ev, enn travay pou ki liber lezom de lakondanasion. Me Labib dir nou koumsa, dimoun la, li, li bizin krwar. Zot la mem la? Pou ki ou kapav profit. Parski Labib dir nou, dan lamezon di zis ena gran abondans. Lor latet di zis ena boukou benediksion. Dakor? Pou ki ou mintnan, ou kapav zwir labenediksion de Die, ou bizin les ou lafwa bien afermi dan lazistifikasion ki Lesegner finn akord ou par so sakrifis. Eski zot la mem la? Mo redir, mo pa pe fer kiksoz pou vinn zis. Mo finn deza zistifie lor enn sel baz, lor seki Zezi inn akonplir pou mwa. Si mo pe pratik lazistis, se parski mo finn et zistifie. Zot pe konpran mwa la? Alelouya. Mersi Segner. Li parey kouma, mo donn ou sa lexanp la. Enn kanar, li pa pe kriye pou li vinn enn kanar. Zot pe konpran mwa la? Se parski enn kanar ki li pe kriye kouma enn kanar. Zot pe konpran mwa la? Enn lisien, li pa pe zape pou li vinn enn lisien. Me se so natir sa. Mersi Segner, akoz li enn lisien ki li zape. Pou rann li pli kler, glwar a Die, mo fer ou bien konpran sa. Mersi Segner. Mo pa pe pratik lazistis pou vinn enn zis. Akoz mo enn zis, mo viv kouma enn zis e mo fer lezev de lazistis. Zot pe konpran mwa la? La mo krwar li pli kler la. Hein? E get sa lisien la, li pe zape pou li vinn enn lisien. Non, non, se parski enn lisien ki li zape. Zot pe konpran mwa la? Se kan enn dimoun imit zape, li, li pe rod. Li, li pa enn lisien, me li pe imit enn lisien. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Alor, se so natir dan li ki fer li zape. Ki permet mwa pratik lazistis, e mo bizin viv dan lazistis, fer lezev de lazistis, se parski mo finn et zistifie premierman par disan Zezi, akoz sa mo pratik lezev, mo fer seki e bien. Zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Eski zot pe konpran mwa la? Alelouya. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, napa les Satan anbet ou lor la. Fer ou krwar Bondie pa'nn aksepte ou, fer ou krwar, pran sa sakrifis la, met sa divan li. Gete, Zezi inn peye pou mwa, mo vink twa, tou to bann akizasion par le sang de l'agneau. Eski zot la mem la? Antouka, ou bizin dir li, antouka, to bann akizasion kont mwa, li napa pou marse. Zot la mem la? Sa kone tou seki Bondie donn nou sa, li donn nou sa par gras. Gerizon, bann frer, bann ser, se par gras ki ou gagn sa. Alelouya. Parski Zezi inn travay pou ou, pou ou gagn sa. Li inn al lor lakrwa pou ou. Le sali, eski ou bizin mars kat pat pou gagn le sali? Eski ou bizin pran la, mo pa kone, al pa kone kot sa, sa, azenou pou ou et sove? Non, ou tou sinpleman krwar dan seki li, li inn fer pou ou. Zot la mem la? Ou pa'nn mars kat pat ou. Hein? Ou pik par isi, ou pik par laba ou? Non. Zezi ki'nn gagn pike avek koulou, kouronn depinn. An dot mo, li, li'nn peye. Zot la mem la? Mersi Segner. Bann frer, bann ser, kan nou viv koumsa, kan nou krwar koumsa, an dot mo, nou pe mars dan limilite, nou pe dir, Segner, mersi pou tou seki to'nn akonplir pou mwa. Li vreman merveye sa, bann frer, bann ser, kan ou ariv konpran sa. Mersi Segner. Ebien, samem ki pou pous ou pou pli kontan Zezi sa. Kan ou ariv konpran. Se matin, mo ti pe met lanfaz. Les Lesintespri revel nou tou seki Zezi inn akonplir pou nou sur la croix du Calvaire. Les li revel nou, bann frer, bann ser. Ou kapav, zame ou pou kapav dekouver seki Zezi inn fer pou ou par ou prop kapasite, par ou prop lintelizans. Me ena enn kikenn, ebien, ki'nn vini pou ed ou lor la. Se Lesintespri, le Konsolater. Li, li pou eklersi ou. Li, li pou revel ou. Li, li pou ouver ou lizie. Li, li pou fer ou konpran Lezekritir. Li, li pou fer ou konpran exakteman seki Zezi inn fer pou ou. Zezi dir koumsa, kan Lesintespri, le Konsolater, li vini, li pa pou parl de limem. Li pou dir zot tou seki li finn antann de mwa e li pou revel mwa dan zot lavi. Zot la mem la? Mersi Segner. Ou kapav gagn revelasion. E legliz, mo ti pe dir sa se matin, legliz bizin vinn ferm dan lafwa, bizin anrasine dan seki Bondie inn fer pou zot. Zot bizin pli konn Lesegner. Li etonan sa, bann frer, bann ser. Bann kretien pli konn bann kiksoz de se mond ki seki Bondie inn dir pou zot. Li etonan sa. Nou pa'nn gagn lespri dimond pou konn lesoz dimond. Nou gagn Lespri de Die pou konn les choses de Dieu. Zot la mem la? Mo pa kapav pli konn, bann frer, bann ser, mo pa'nn gagn lespri dimond pou konn traka, pou konn linkietid, traka mem zafer, pou konn lakrint, pou konn zalouzi, lorgey. Mo pa'nn gagn sa kalite lespri la pou viv koumsa, mwa. Mo gagn Lespri de Die pou konn les choses de Dieu e pou viv kouma Bondie inn apel mwa pou viv. Akoz sa, mo pe dir ou ki Lesintespri, li la pou ed ou. Mersi Seigneur. Aleluya. Ki laparol de Die, li pa nwar lor blan pou ou, me ki li vinn vivan pou ou. Gloire à Dieu. Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. Nou finn et justifiés par le sang de Jésus. Set bonn nouvel ki zot finn tande, retenir li, krwar ladan, gloire à Dieu. Otreman, ebien, nou krwar anvin si nou larg sa bonn nouvel la. Les ou lafwa afermi ladan. Ki zot dir? Nou met nou debou. Aleluya. Mersi Seigneur, e nou rann gras a Die. Zot pou repet apre mwa sa lapriyer la de tou zot leker. Aleluya. Ou repet apre mwa, ou dir, Seigneur, mo rann twa gras pou to parol. To finn zistifie mwa e mo rann twa gras pou lazistifikasion ki to finn akord mwa par le sang de Jésus. Seigneur, mo pa et zistifie lor seki mo'nn fer oubien lor seki mo'nn akonplir, me mo finn et zistifie lor tou seki Zezi finn fer pou mwa sur la croix du Calvaire. Mersi Seigneur. Seigneur, mo rann twa gras, to pa trouv okenn defo dan mwa, parski to finn zistifie mwa. To get mwa atraver le sang de Jésus. E mintenan, mo an Kris. Mersi Seigneur. Par le sang de Jésus, mo vink tou bann akizasion di diab, tou bann lavwa ki pe kriy kont mwa, mo vink zot par le sang de Jésus. Mo finn et zistifie, akoz samem mo pratik lazistis e mo fer bann zev de zistis. Mersi Seigneur, mo finn resevwar labondans de lagras e le don de lazistis. Seigneur, tou seki mo ena pou resevwar de twa, mo pa pou les Satan kondann mwa, rod fer mwa krwar ki mo napena drwa. Mo ena drwa pou et geri, delivre, restore, prospere, viv enn lavi beni, lor seki Zezi inn akonplir pou mwa. Mersi Seigneur. Mersi Zezi. Amen. Koral, vinn par devan, nou sante, nou glorifie le Seigneur. Aleluya. Ena enn kantik ki nou abitie sante, Merci pour le sang. Aleluya. Son sang m'a justifié, m'a purifié. Li sinp kantik, me gloire à Dieu, li tre pwisan. Mersi Seigneur. Le sang précieux de Jésus. Merci pour le sang. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Merci, Seigneur. Merci pour le sang. Merci pour le sang. Oh oui, Seigneur. Merci pour le sang. Le sang de Jésus. Son sang m'a justifié. Son sang m'a justifié. Justifié. Son sang m'a justifié. Oh oui. Son sang m'a justifié. Le sang de Jésus. Son sang. sang de Jésus. Son sang m'a pardonné. Son sang m'a pardonné. Pardonné. Son sang m'a pardonné. Oh oui. Son sang m'a pardonné. Le sang de Jésus. Son sang m'a libéré. Son sang m'a libéré. Libéré. Son sang m'a libéré. Oh oui. Son sang m'a libéré. Le sang de Jésus, oh oui. Le sang de Jésus, le sang précieux de Jésus, le sang de Jésus. Oh, mersi Seigneur, mersi Jésus. Nou pou kontign sante, nou pou sante ankor enn san pou glorifie le Seigneur. Nou pou sant se kantik ki dir, Jésus ressuscité. Bann frer, bann ser, li'nn resisite. Aleluya, li parmi nou, li omilie de nou, li avek nou. Rapel zot kan le fis prodig ti vinn devan so papa, li ti vinn avek so bann defo. Dakor? Papa, mo'nn mal fer. Papa la pa'nn pran li kont. Aleluya. Kan ou ena pou, parski li'nn vini pou resevwar kiksoz, li. Li'nn vini pou gagn manze, li pe mor de fin. Hein? Me li pe vini avek enn panse, "Papa, mo'nn mal fer." Me papa la dir, "To bizin manze, vini mo donn twa manze, touy le veau gras." Gloire à Dieu. Akoz sa, Labib dir nou, approche-nous du trône de la grâce avec assurance. Kan to bizin resevwar kiksoz de la part de Dieu, mersi Seigneur, vini avek enn leker pou resevwar, vini avek asirans. Mersi Seigneur, aleluya. Parski si to vinn avek repros, to pou mank asirans. Se lasirans ki permet twa pou pran. Aleluya. Alor, mersi Seigneur. Sinpleman, nou bizin ariv konpran. Mo pa pe koz sur larepantans. Si ou'nn mal fer, ou bizin demann Bondie pardon. Mersi Seigneur. Me kan ou ena pou resevwar kiksoz de la part de Dieu, napa met ou bann defo divan Bondie. Ou pa pou ena lasirans. Vini pou resevwar. Aleluya. Le papa ki fer, mersi Seigneur, li'nn aksepte so garson. Mersi Seigneur. E li pa'nn dir, "Wi, vremem, to'nn al manz tou." Parski dan park koson, garson la inn fini repanti, li. Dakor? Dan park koson, li'nn fini dir, "Mo'nn pes kont lesiel e kont mo papa." Mersi Seigneur. E mintnan, kan li met li an semin pou vinn ver so papa, so papa, mersi Seigneur, trouv li kouma so garson ki'nn retourn a lavi, ki pe bizin manze, ki pe bizin restore. Zot la mem la? Les nou sante, nou glorifie le Seigneur. Aleluya. Jésus, Jésus ressuscité. Aleluya. Jésus Enn nom merveye sa, bann frer, bann ser. Ena lavi, lagerizon, ladelivrans dan le nom de Jésus, le salut. Jésus, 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 oh Jésus, le nom ki nou adore, le nom ki nou glorifie. Jésus, Merveilleux Sauveur. Resisite. Resisite. Oh wi, Segner. Resisite. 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 Li kontan mwa. Li kontan. Zezi kontan twa boukou. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan. So lamour li infini, li kontan mwa. Li kontan. So lamour li eternel. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Nou sant so lamour. Alelouya. Li kontan. Akoz li kontan twa, li al lor lakrwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Alelouya. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Zezi bien kontan twa. Oh wi, Segner. Li kontan mwa. Li kontan mwa. Li kontan. Ankor enn fwa, nou sant Zezi, Zezi. Merveilleux, merveilleux. Jésus, Jésus, Jésus. Mon anfan, to'nn tann mo parol, me twa ankor pe les twa et kondane par to lavi pase. Twa ankor pe panse ki mo pa kontan twa akoz de seki finn arive dan lepase. Twa ankor pe les bann fo rezonnman fatig twa e anpes twa rant dan leplan ki mwa mo'nn forme pou twa, di Lesegner. Eski mo pa'nn dir twa, e mo pe redir twa, ki napena kondanasion pou twa? Eski mo pa'nn dir twa, personn pa kapav blam twa ni akiz twa, parski mwa mo'nn pran to plas lor lakrwa di Kalver? Eski mo pa'nn donn twa mo disan pou to vink, ebien, lakizater? Alor, na pa donn li sa drwa la pou li travay kont twa e pou li gard twa kaptif. Ebien, sorti dan set kaptivite, di Lesegner. Mars dan laliberte ki mo finn akord twa par mo sakrifis, di Lesegner. Mersi, Zezi. Si kikenn parmi nou ena enn parol de lapar de Die, enn profesi, si ou bizin mikro, nou donn ou mikro. Alelouya. Me delivre lemesaz. Nou pou res ankor pou kelke segonn. Mersi, Segner. Gloire à Jésus. Sinon, les nou regagn nou plas se matin. E nou pou pran Lasint-Senn. Mo demann bann frer vinn a latab de Lasint-Senn. Nou pe selebre lavi de Zezi an nou. Mersi, Segner. So lamor, so rezireksion, li'nn mor pou nou gagn lavi. Alelouya. Gloire à Dieu, met zot tou debout. Bann seki finn fini pran batem. Mersi, mersi, Segner, met tou debout. Alelouya, dan ou plas. E nou pou rann gras a Die. Mersi, Zezi. Nou pou dir Lesegner mersi pou tou seki li'nn akonplir pou nou. Segner, nou rann twa gras pou se pin ki nou finn brize, Segner, dan nou panse, nou limazinasion, dan nou leker. Se to lekor ki'nn brize, par ki nou, nou ena lagerizon e lafors, lasante divinn. Nou remersie twa, Segner. To enn Die bon e fidel. Se to lamour. Wi, Segner notre Dieu, ki'nn fer twa lor lakrwa, to lamour pou nou. Nou remersie twa. Nou selebre set amour. Wi, Segner notre Dieu, se par lafwa ki nou pe pran se repa ki twa to'nn prepare pou nou, ki donn nou lavi, e nou rann twa gras. Mersi pou tou mo bann frer e ser ki la. Mo rann twa gras pou zot, deski, Segner, zot form parti dan to lekor. E mo rann twa gras pou sa koup la. Nou pe pran koup de benediksion. Wi, Segner, to'nn pran lor twa lamalediksion pou ki nou, nou et beni. Mersi pou tou bann benefis ki lesan de Zezi li aporte dan nou lavi. Segner, nou rann twa gras. Mersi, Zezi, pou ton kor brize, Segner. Mersi pou ton san verse. Nou pou pran Lasint-Senn de tou nou leker par lafwa. Gloire à Jésus. Kot mo ti pou ete dan sa lemond san lagras, abandone, rezete, meprize. Vinn ver mwa, me poursuit. Napa enn lot parey ou ki mo pou swiv. Donn o Segner seki nou met apar pou done, e anmemtan nou pou ekout enn san par Shena e Varin. Alor, nou demann zot prepar zot, vinn par devan, mersi Segner. Trap ou lofrand dan ou lame, mo pou rann gras a Die pou lezofrand. Mersi Segner. Nou ladim, nou lofrand, nou ofer li a Die. Si ou aport enn lofrand konstriksion, mersi Segner, ou met lor ou lanvlop konstriksion. Segner, nou remersie twa dan le nom de Jésus pou lagras ki to'nn fer nou, pou nou kapav seme dan ton ev. Nou fer li par lafwa, avek zwa e de tou nou leker. Nou pe onor twa, Segner, e nou kontan pou fer li. Dan le nom de Jésus, amen. Le jour arrive, tout finira, Sa Majesté viendra et nos luttes s'arrêteront. Le jour arrive, donc levons-nous, car la moisson est grande, ensemble bâtissons. Nous sommes plus nombreux qu'ils le pensent, plus puissants qu'ils ne pensent, car Dieu est avec nous. Mes frères, plus go, oh, oh, plus go, oh, oh. Ensemble unissons nos forces, nous pouvons faire plus encore. Oh, bâtis plus fort, car il reste trop peu de temps. Alors unissons nos forces. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Ils veulent nous ridiculiser, boycotter, diviser, pour pouvoir mieux régner. Stoppons cette intimidation et l'incrédulité, ensemble bâtissons. Nous sommes plus nombreux qu'ils le pensent, plus puissants qu'ils ne pensent, car Dieu est avec nous. Mes frères, plus go, oh, oh, plus go, oh, oh. Ensemble unissons nos forces, nous pourrons faire plus encore. Oh, bâtis plus fort, car il reste trop peu de temps. Alors unissons nos forces. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Ô lumière du monde, réveille-toi, préparons le retour du roi. Prends le bouclier de la foi, l'amour pour seule arme de combat. Ô lumière du monde, réveille-toi, préparons le retour du roi. Prends le bouclier de la foi, l'amour pour seule arme de combat. Ô lumière du monde, réveille-toi, préparons le retour du roi. Prends le bouclier de la foi, l'amour pour seule arme de combat. Ô lumière du monde, réveille-toi, préparons le retour du roi. Prends le bouclier de la foi, l'amour pour seule arme de combat. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Go, oh, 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 oh. Alors unissons nos forces. Gloire à Dieu. Mersi Segner. Lesegner beni zot, lagras de Die dan zot lavi. Mersi Segner. Les nou rann gras a Die. Gloire à Dieu. Les nou met nou debout, nou loue Lesegner. Seigneur notre Dieu, nou remersie twa pou, wi Segner, to lagras dan nou lavi e mersi pou tou to bann bienfe. To'nn beni nou, to'nn fortifie nou. Nou remersie twa, Segner. E nou loue twa, Seigneur notre Dieu, pou to parol ki nou'nn antann. Mersi pou lev de la justification dans la vie de chacun de nous, dans le nom de Jésus. Mo beni ton pep, mo ranvway zot dan to lape, dans le nom de Jésus. Mo pronons lor zot lavi proteksion par le sang de Jésus. E Seigneur notre Dieu, mo deklare se enn pep beni, wi Segner, ki pe prospere à tous égards. Zot regar fixe sur twa, zot leker atase avek twa, enn pep ki pe viv par lafwa e ki pe grandi, pe miltipliye an nonb, enn pep ki ferm dan lafwa, anrasine dan to parol. Wi Segner, mo deklar sela lor zot lavi, e qu'il en soit ainsi dans le nom de Jésus, ki to lagras li miltipliye au nom de Jésus. Amen. Segner li beni zot, li separ nou dan lape de Die. E mo rapel zot, avan zot separe, nou lekol minister pe repran sa mardi la, 5h30 a 7h. Enn sel zour par semenn, 5h30 ziska 7h. Kontakte laser Joanna pou zot kapav fer zot anrezistre. Epi sa, gloire à Dieu, mo rapel zot ki Reunion Leader sa vandredi la a 7h. Reunion Leader ce vendredi à 7h. Sinon, Lesegner li beni zot, li separ nou dan lape de Die.